أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua adik-adik, kepada semua rakan-rakan, kepada semua muslimin muslimat, kepada semua tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah pada hari ini saya akan memberikan lagi beberapa peringatan dalam agama Islam ataupun perkongsian dalam agama Islam ini. Ya Allah. Kemarin saya telah memberikan berkaitan dengan kebersihan. Dalam Islam, kebersihan itu wajib. Kan? Kita mesti bersih. Dalam Islam, kita mesti wajib menjaga kebersihan. Kebersihan tubuh badan, kebersihan tempat tinggal, dan kebersihan seluruh dunia ini. Ba'da islahiha, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana dunia ini Allah Subhanahu Wa Taala yang dahulunya dunia ini hancur, banyak kerosakan, Allah islahkannya semula. Hanya Allah memperbaikinya semula. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat bertemu sekali lagi dalam ruangan ruangan maya yang ini ya. Di belakang saya ini tak berhijau je sebenarnya, tapi dia telah menggambarkan bendera Malaysia. Kita menyambut hari kemerdekaan. Kita menyambut ulang tahun hari kemerdekaan negara Malaysia. Ingat, kita kena hargai dan syukuri nikmat yang Allah berikan ini. Kemerdekaan adalah nikmat yang amat besar. Kita kena hargai. Rasulullah SAW, tuan-tuan, apabila sekarang bulan Muharram, apabila Rasulullah SAW diarahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala berhijrah dari Mekah ke Madinah. Sebenarnya, tuan-tuan, umat Islam, orang-orang Islam, kali pertama berhijrah, sebenarnya bukan ke Madinah, tapi mereka berhijrah yang kali pertamanya ke Habsyah. Di negara Habsyah. Daripada Mekah ke Habsyah. Mereka berpindah, tuan-tuan, ada 2 kali perpindahan itu. Tetapi orang Mekah di sana, yang pada masa itu dipimpin oleh pemimpin orang Arab di Mekah pada masa itu, dia berjumpa dengan Raja Habsyah. Yang mana Raja Habsyah pada masa itu adalah yang menganut agama Nasrani. Agama Nasrani kan. Yang pada masa itu Islam sudah bertapak, agama Islam itu bertapak di Mekah yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Bayangkan sekali, itulah hijrah. Namanya hijrah, perpindahan umat Islam. Ya. Kemudian perpindahan seterusnya adalah ke Yathrib, yang mana telah berlaku perjanjian kan, Rasulullah dengan penduduk Yathrib. Teman-teman, kita kena tahu tentang itu. Bagaimana berharganya kemerdekaan ini, kemerdekaan yang dicapai. Kita mesti kena jaga, jangan biarkan dia hancur. Itu kewajiban setiap umat, dan menjaga negaranya agar dalam keadaan merdeka. Kemerdekaan ini banyak fungsinya. Kita lihat pada hijrah tadi itu. Apabila di Mekah ini orang-orang Islam menjadi bahan hinaan. Siapa yang masuk Islam saja ini akan dihina, akan diseksa, akan dibunuh oleh orang Mekah pada masa itu. Orang Arab di Mekah pada masa itu. Ya, Allah Akbar, jahat kan? Apalah.
Tapi Islam tidak pernah. Bila Islam, tuan-tuan dan puan, berada di Mekah, di Madinah, mempersaudarakan, Rasulullah mempersaudarakan kaum kaum Muhajirin dan Ansar dan di Madinah sana, maka negara Madinah, tuan-tuan dan puan, berada di dalam yang kuatlah. Di Madinah sana juga ada juga orang Yahudi. Kan, bagaimana orang Yahudi ataupun ialah yang beragama Yahudi ini boleh sampai, padahal mereka ini sebenarnya berasal di Palestin, kan? Macam mana yang beragama Yahudi ini boleh sampai di Yathrib, malah membina satu perkampungan, beberapa buah perkampungan Yahudi di sana? Why? Mesti ada tujuan. Kan? Itu persoalan. Tapi itu tersirat. Yang kita nak katakan sekarang adalah berkaitan dengan kemerdekaan yang mesti wajib kita hargai. Dan mana Rasulullah SAW apabila terbinanya negara Madinah Al-Munawwarah di Madinah lah, di Arab Saudi sana, maka negara itu diserang. Kita melihat juga beberapa peperangan yang ada. Perang Badar, perang Uhud, berlaku di Bukit Uhud, dan perang Khandaq. Allah, banyak peperangan yang berlaku. Dan perang Tabuk yang disertai oleh Rasulullah SAW, kan? Dan peperangan sebenarnya bukan peperangan pertama bagi Rasulullah SAW. Ketika Nabi Muhammad SAW belum pun Islam itu datang, belum nubuwah, Rasulullah sudah biasa berperang. Dan subhanallah, sebelum nubuwah 40 tahun baru dia dilantik sebagai nabi. Rupanya tuan-tuan dan puan, mempunyai negara yang apabila Rasulullah SAW menjadi nabi, menjadi nubuwah, mempunyai pangkat nubuwah, nabi ini, kemudian menjadi rasul pula, kemudian di dunia ini Allah menjadikan dia sebagai seorang pemimpin raja, ketua negara di Madinah. Maka Rasulullah SAW tuan-tuan mentadbir negara dengan baik. Kan, subhanallah. Maka itulah nama kemerdekaan. Kemerdekaan di yang mana orang lain tidak boleh kacau kau punya negara. Jadi rakyatnya mesti kena jaga. Subhanallah. Sama-sama bersatu padu mempertahankan negara. Bersama-sama berjuang bersama-sama untuk meningkatkan, pertama, tuan-tuan pentadbiran yang hebat. Dan yang kedua, ekonomi. Membangunkan sumber-sumber manusia yang ada di situ. Ketika mana negara Jepun hancurlah, dibom oleh Amerika pada Perang Dunia Kedua. Apa yang terjadi kepada negara Jepun? Bahan-bahan bom atom yang dijatuhkan di negara Jepun itu, masih lagi dia terasa dia punya bahan panasnya, tuan-tuan dan puan. Sampai beberapa generasi kesan, ya, dia boleh merosakkan kita punya genetika. Itu melahirkan anak seterusnya, dia akan ada kesan kepada genetik. Mungkin pada segi pemikiran, tindakan manusia. Bayangkan sajalah kehidupan di muka bumi ini. Betullah kata para malaikat, kata Allah Subhanahu Wa Taala, sesungguhnya aku ingin menciptakan makhluk yang manusia. Jailun fil ardi khalifah. Di dunia ini khalifah. Maka Allah melantik manusia. Tapi malaikat mengatakan bahwa adakah kita hendak melantik? Adakah Allah hendak melantik mereka yang sentiasa menumpahkan darah? Yang sentiasa menumpahkan darah, kita lihat sekarang ada manusia di kalangan manusia dengan manusia. Dan kisah pertama pembunuhan ialah adik-beradik. Kisah adik-beradik. Itu Qabil dan Habil, kerana perempuan. Ialah adik-beradik, kan. Allahu Akbar. Nauzubillah, ya.
Jadi tuan-tuan dan puan, hargailah kemerdekaan. Dan hari ini saya akan dalam keadaan merdeka ini, semangat merdeka ini, saya akan memberikan perkongsian dalam agama Islam, ya, yang bermaksud give me five, five, give me five, give me five. Tuan-tuan, apa sebenarnya give me five ini? Give me five ini sebenarnya, ya, kalau kita tengok di TV kan, give me five maknanya lima, satu tapak nih. Kenapa bukan very good? Give me five. Yeah bro. Itu kata Ahmad lah. Yeah bro. Sahut Kamal dan kemudian Pep. Give me five. Dan kita channel lah. Give me five. Ini tentang dia channel. Give me five. Give me five mana aja macam good. Five lah. Pap. Bunyi tapap di antara tangan Kamal dengan Ahmad lah. Bertaut. Mereka bersama-sama kemudian tersenyum. Give me five. Biasa kalau di sekolah kan biasanya kan. Sambil barengan menuju ke kantin. Itu biasa berlaku di sekolah nih. Give me five. Ini ya. Jadi tidak diketahui sebenarnya tuan-tuan. Dari mana asalnya give me five ini? Sapaan yang bermula begitu. Oh, give me five. Apabila bertemu dengan seseorang kan give me five. Bertemu seseorang aja give me five. Allahu Akbar. Ada juga yang mengatakannya sebagai tanda kegembiraan. Gembira. Oh, gembiranya. Give me five itu gembira lah. Ada yang cakap begitu. Dan ada juga yang menyatakan bahwa dia sebagai kesatuan hati. Give me five. Inggris kan. Bagi aku 5. Bagi aku give me five, bagi penumbuk. Ada kau gitu. Kan? Apa yang dikatakan sebenarnya budaya give me five itu bagi kita gantikanlah dengan budaya salam. Dalam Islam ini kita jumpa Assalamualaikum warahmatullahi. Jawablah dengan lebih panjang. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Doa. Tuan-tuan dan puan, tentang salam ini. Assalamualaikum. Tentang salam ini, tuan-tuan dan puan, sebenarnya satu kaidah. Satu yang telah dipopulerkan oleh Rasulullah SAW. Itu Nabi Muhammad lah. Nabi agung. Makhluk agung. Tuan-tuan dan puan, langit dan bumi. Rasulullah SAW. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita sentiasa salawat kepada Rasulullah SAW dan keluarganya. Yang mana bersalaman ini Nabi Muhammad bagi tahu kalau orang Islam ini kita mau tahu satu tempat itu adalah orang Islam, ifsus salam, tebarkan salam, assalamualaikum. Kalau dijawab waalaikumsalam, kan Islam lah, ada ilah Islam di situ. Sebenarnya salam ini orang pun sudah tahu. Tapi tahukah kita tuan-tuan bahwa apabila di Madinah dahulu Rasulullah SAW telah disapa oleh orang-orang Yahudi. Assalamualaikum. Kayak begitu. Sebab orang tahu tentang keramah, keramah. Dan orang sebenarnya tidak yakin dengan Rasul Nabi Muhammad SAW ini sebagai seorang Nabi dan Rasul. Tidak yakin. Sebab orang yakin bahwa Rasul yang terakhir yang disebut oleh Nabi Isa, apalagi Nabi Sulaiman, Nabi Daud dan Islam, Nabi Yusuf, Nabi siapa lagi? Nabi Adam alaihissalam itu adalah daripada kalangan orang berbangsa Yahudi, beragama Yahudi. Tapi mereka amat kecewa apabila yang dilantik menjadi Rasul yang terakhir itu, yang mengaku menjadi Rasul terakhir itu adalah seorang yang berbangsa Arab kan? Dia bilang bangsa Arab, Bani Israel kan, keturunan Bani Israel. Daripada Nabi Yaqub alaihissalam, Bani Israel ini maksudnya adalah hamba Allah. Israel ini maksudnya hamba Allah. Tapi orang-orang Yahud, yang al-Yahud, kan, yang beragama Yahudi ini, mereka mengatakan bahwa Israel ini adalah orang yang mengalahkan Tuhan. Apalah. Israel, Nabi Yaqub ini sebenarnya Nabi Yaqub adalah dia Israel namanya. Itu hamba Allah. Ya, hamba Allah. Jadi semua keturunan daripada Nabi Yaqub alaihissalam ini adalah Bani Israel.
hamba Allah ini adalah mereka yakin yang beragama Yahudi ini kan, Nabi akhir itulah bukan daripada kalangan bangsa Arab ataupun daripada orang Melayu. Dia bilang, mana ada tuh jalan sesat kan? Nabi mengaku sebagai Nabi Melayu. Nabi Melayu, teman-teman. Maka teman-teman, orang Yahudi bagi salam kepada Rasulullah. Assalamualaikum katanya. Rasulullah tak jawab. Kata apa mau jawab kan? Sebab apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW nanti dia akan menjadi doa. Orang Yahudi pula dapat salam daripada seorang Rasul, seorang makhluk agung. Nanti Allah, para Rasul, para malaikat pun nanti, kan kenapa dia jawab? Sebab sebenarnya kalau kita jawab tuan-tuan pahala itu banyak. Malaikat ambil naik ke atas ke langit, subhanallah kan, simpan di lemah mahfuz, subhanallah. La haula wala quwwata illa billah. Ini kalau screen hijau, kalau tidak ini nampak hitam nih, kursi nih. Allah. Kemarin, tuan-tuan membuat yang dirahmati Allah sekalian. Sama lagi ya, tentang give me five tadi itu. Give me five ini kita tidak tahu dari mana asal usulnya, ataupun tumbuk macam ni sekarang ini kan. Allahu Akbar. Yang ada dalam Islam adalah ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau dia panjangkan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kita mau jawab apa? Waalaikumsalam. Ataupun Waalaikumsalam warahmatullahi. Ataupun Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kita doakan kawan-kawan. Salam sejahtera ke atas kamu. Dengan rahmat Allah dan juga Allah, keberkatan daripada Allah SWT. Hidup kamu ini. Doa. Kita jumpa sesama orang beriman kepada Allah SWT. Subhanallah. Hebat, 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 hebat. Dan doa. Kita pun jawab, Waalaikumsalam. Dan ke atas kamu juga kesejahteraan, kerahmatan dari Allah, keberkatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Baru kita bersalam. Tapi sekarang zaman wabak ini, teman-teman, kita tidak digalakkan untuk bersalam. Ini bersalam, mana tahu dia ini ada penyakit. Tapi kalau penyakitnya, teman-teman, khususnya yang menyebab wabak ini, ya, dalam Islam telah diajar satu kaidah, yaitu Allah sudah bagi tahu melalui aplikasinya para nabi, yaitu untuk menghalang berlakunya wabak ini kena ada kuarantin. Kuarantin namanya kita meletakkan diri kita ini berada di suatu tempat yang mana orang lain tidak boleh sentuh kita. Tidak boleh bercakap dengan dia. Ini teman-teman, masa kuarantin lah pula berjalan jalan sini yang menyebabkan penyakit yang merebak ke sana kemari. Merebak ini kemudian wujud pula varian yang baru. Dalam Islam teman-teman, asal sakit saja kita tidak digalakkan. Kita tidak disuruh. Apatah lagi yang boleh mengganggu nyawa ke masjid. Dan ini ada yang pergi masjid. Yang dia pergi masjid bagus, tapi apabila dia membawa penyakit, dia tidak apatah lagi penyakit itu boleh membunuh orang, tidak disuruh untuk ke masjid. Ingat betul-betul ya. Islam ini mudah, relax saja di rumah. Tidak beza itu. Tidak beza pahala dia. Pahala dia tetap sama juga itu. Teman-teman, pahala tetap sama. Kita beribadah di dunia ini, pahala tetap sama. Kan banyakkanlah ibadah seperti sedekah, baca Al-Quran, apa lagi? Mendengar tazkirah agama ini kena dengar. Bukan tengok video-video sahaja yang video movie daripada mereka, daripada Korea, orang Koreaan, K-pop, apa K-pop ah? Kita menemukan tentang salam tadi, SALAM tadi kan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga kita kena tengok juga siapa yang bagi salam. Adanya yang bagi salam tentang perempuan adalah orang beriman, kita jawab yang terbaik. Adanya yang bukan beriman tentang perempuan, cukuplah dengan selamat pagi, good morning. Tapi sebenarnya kalau di Sabah, kita boleh memberi salam. Mufti bagi tahu, kita boleh bagi Assalamualaikum. Salam sejahtera ke atas kamu. Ucapan. Tidak masalah. Waalaikumsalam. Oke. Tapi jangan sampai warahmatullahi wabarakatuh.
Bagaimana kalau yang ramai-ramai ini? Assalamualaikum. Itu sudah memadai. Salam sejahtera. Oke, sudah memadai. Tuan-tuan yang rahmat Allah sekalian, five itu apa sebenarnya? Five itu 5. Ataupun 5 huruf. Salam. Kita ambil. S-A-L-A-M. Salam. Assalamualaikum. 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 Tidak masalah. Kemudian diikuti dengan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Lagi sudah bunyi bukan? Assalamualaikum. Doa. Dalam salam ini, kita memberi salam ini, kita membagi salam kepada orang adalah sunnah. Sunnah Rasulullah SAW. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Rasulullah bagi salam kepadaku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya Rasulullah. Hebat. Allahumma salli ala Muhammad. Dan menjawab salam adalah wajib. Pahala besar tuan-tuan. Asal wajib ini tuan-tuan. Apabila kita laksanakan, dapat pahala yang besar. Dan jadi berilah salam kepada saudara-saudara seagama dengan kita. Sebagaimana yang dibuat oleh Rasulullah SAW. Jumpa para sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wajiban. Khususnya tuan-tuan dan puan yang lebih tua daripada kita. Ada yang lebih tua kan? Ada yang lebih muda nih. Dan orang-orang tua ini kita kena kasihi. Dan orang-orang tua kepada orang kecil ini kita kena sayangi. Anak-anak kita yang kecil ini kita sayang. Orang muda ini jumpa orang tua kita kena kasihi. Dan itu adab dalam agama Islam. Dan tuan-tuan dan puan, ulurkanlah salam dengan muka yang manis. Assalamualaikum. Salam. Berpeluk-pelukan, lindungilah matanya orang yang memberi salam kepada kita, genggam erat tangannya agar terjalin kemesraan itu. Genggam betul-betul. Genggam betul-betul, bukan genggam main-main. Allahu Akbar ya. Tapi ingat, bersalaman itu hanya orang-orang yang mahram sahaja. Paham ya? Kalau kancuan lelaki-lelaki oke lah. Kalau laki dan perempuan, gimana? Adab. Itu adab. Adab salaman. Dia ada gak? Ada yang sekarang ini, Assalamualaikum. Salam mengurat nama dia. Salam mengurat orang. Perempuan dia bagi salam sama lelaki. Assalamualaikum. Tak jawab salam, berdosa. Ada kan jam tu. Laki lagi lah melampau-lampau nanti. Assalamualaikum. Hai adik, hai cik adik manis. Assalamualaikum. Tak jawab, dosa. Kan? Dia mengacau di tengah jalanan. Kan biasa yang lepak-lepak tengah jalan kan. Sekarang tengah jalan di mana ada orang zaman sekarang ini, zaman penyakit sebar ini. Mana ada orang lagi tinggal di tepi jalan tuan. Mana ada lagi gangguan di tepi jalan dan kita rasa gembira. Tapi kalau tuan-tuan dan puan tengah jalan tiba-tiba ada orang yang menegur, yang mengacau. Assalamualaikum. Tak jawab salam berdosa. Tuan, macam mana kita nak, apa hukum menjawab soalan macam ni? Jawab. Kita kena jawab lah. Waalaikumsalam. Moga-moga apa duduk situ? Balik. Mengacau orang kan. Mengacau orang ni besar dosa dia. Apatah lagi kalau meletakkan duri di tengah jalan. Maksud duri ni kan duri. Jalan raya ni jalan raya orang tempat lalu lalang. Ada pula orang letak duri lah, batu besar lah, bom. Kan yang tak bom kan. Bom tu bahaya. Ya Allah. Bom apa? Mercun. Mercun. Dia kasih kejutan orang. Bahaya sama ni. Perbuatan-perbuatan yang Islam tak suka ni. Allahu Akbar. Ada juga tu kalau kita tengok di negara-negara yang berselisihan paham ni kan, yang tidak merdeka ni. Allah, ada yang menggunakan bahan-bahan seperti begitu. Janganlah, Islam tidak mengajar semua itu. Islam tidak mengajar semua itu. Islam mengajarkan perpaduan. Kita kena hargai negara kita untuk yang merdeka ini. Ingat, ini bendera kita. Bendera kita ini. Bendera Malaysia. Ada bulan dan ada bintang, 14 bucu. Dan ada garisan biru, ada warna biru, putih dan merah. Membentuk negara Malaysia. Kita kena merdeka.
ya sayangi, bangga dengan negara Malaysia ini. Subhanallah. Dapat pahala besar tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, dan tentang salam tadi, kita sebagai sesama rakyat Malaysia, kita ada hak tuan-tuan. Dalam pendidikan sivik, kita ada hak. Untuk hidup di negara yang Malaysia ini, kita kena ada hak aman. Hidup dalam keadaan aman. Tanggung jawab kita sebagai seorang rakyat Malaysia kena jaga keamanan itu. Jangan mengganggu orang lain. Yaitu pertama, kalau hari raya ataupun perayaan-perayaan, nah kita pergi melawat rakan-rakan kita. Sekarang tak boleh lah, karena zaman penyakit kan, sebar, wabak, tak boleh. Ada yang sebab beberapa kes lalu hari raya ada yang pergi melawat, sebarlah penyakit dan menyebabkan ramai yang meninggal dunia lah. Allah Akbar. Jaga Allah Akbar ya. Dan inilah negara kita, Malaysia. Hargailah kemerdekaan itu. Subhanallah. Rasulullah SAW pun menghargai tuan-tuan dan puan negara Mekah tuh. Kota Mekah itu tempat lahir dia tuan-tuan dan puan. Di situlah dia membesar sehingga 50 dekat 50 tahun berada di Mekah. Membesar tanah air dia. Ubul Watan. Menyanyi negara. Tapi Rasulullah SAW disemadikan di mana? Di Madinah. Di rumah dia kan. Belakangnya Masjid Nabawi kan. Itulah Masjid Nabawi adalah masjid yang dibina oleh Rasulullah SAW bersama dengan orang-orang sahabat pada masa itu. Alhamdulillah sekarang Masjid Nabawi ini sudah luas. Ada punya payung kan. Subhanallah. Allahu Akbar. Itulah kehebatan teman-teman. Sesiapa yang membina masjid di dunia ini, Allah akan binakan istana di surga dia. Subhanallah. Jadilah orang-orang yang berkaitan dengan sholat masjid ini. Sedekah 10 sen, kita sedekah membina tandas, kita sedekah membina kipas, kita sedekah ekon, kita sedekah sejadah, Al-Quran, Yasin yang kecil-kecil itu. Buatlah apa yang ada. Kan orang yang membina masjid, kan kita pula yang akan menyapu. Rasulullah SAW pada zaman Rasulullah SAW ini di Madinah dahulu ada satu orang perempuan tua ataupun lagi tua lah, yang penting dia orang tua lah. Dia ini suka ke Masjid Nabawi ini. Kan dia selalu kasih bersih Masjid Nabawi. Rasulullah kan di situ setiap Masjid Nabawi ini tuan-tuan asal ya tuan-tuan dibeli tanah di tapak dia itu. Dan kawasan sebenarnya kawasan itu kawasan sekarang sawit kan, tapi masa itu kebun kurma. Jadi tebang ikan di masjid. Jadi jadilah pusat untuk tempat ibadah, berbincang tentang pentadbiran negara, berbincang tentang ilmu pengetahuan, berbincang tentang Al-Quran, berbincang tentang hadis berbincang Rasulullah mengajar agama, macam mana memimpin, orang lain akan datang menyoal, Rasulullah akan jawab. Para sahabat pun di situ hari-hari mendengar hadis, macam imam pula. Abu Hurairah sentiasa bersama dengan Rasulullah SAW yang hebat, banyak hadis-hadis yang diriwayatkan, kan? Rasulullah buat begini tuh, kata Abu Hurairah. Kita nampaklah, subhanallah, begitulah harmoninya negara Madinah. Tapi sampai satu masa pula orang-orang di luar Madinah ini tidak suka dengan keharmonian begini. Contohnya orang-orang Yahudi yang suka mau berperang. Begitu juga dengan orang-orang Mekah yang diketahui oleh pemimpin Mekah pada masa itu, Abu Jahal, Abu Lahab, yang tidak suka dengan Madinah ini kan orang serang.
Maka berlakulah perang Badar, perang Uhud, kan, yang mana diketuai oleh Khalid Al-Walid, kan dia menangkan. Khalid Al-Walid ini seorang panglima. Yang mana Khalid Al-Walid ini, teman-teman, seorang panglima, banyak peperangan dia ikut untuk apa tuh, mempertahankan agama Allah ini, menyebarkan agama Allah. Dan untuk dalam Islam ini, peperangan ini sebenarnya tidak perlu. Tidak perlu. Tapi disebutkan arahan Allah Subhanahu wa taala agar menyebarkan agama Islam ini, begitu loh. Allah telah mengajak kita. Inilah daripada agama Allah. Kan, jadi jangan pun sebarkan. Tapi Islam yang dibawa bersamanya adalah Islam membawanya pertamanya akidah. Dia bukan bawa perang tuh, dia bawa akidah dahulu, yaitu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kedua dia bawa akhlak, ketiga dia akan bawa ilmu, ketiga dia akan bawa dan juga skill. Kemudian beribadah, sentiasa beribadah, buat baik kepada orang lain. Dan buat baik kita bersedekah kepada orang lain, kita bagi nasihat, kita bagi tazkirah, kita tolong. Dan tidak akan berlaku kezaliman. Di dalam Islam tidak ada kezaliman. Haram kezaliman ini. Tapi lihat kepada negara-negara yang diperangi itu. Contohnya berperang dengan negara Rom. Contohnya negara yang ditakluki oleh siapa nama nih? Yang Eropa nih, dekat Turki itu kan, Istanbul itu kan. Turki, Istanbul itu kan. Istanbul itu macam mana? Rasulullah beritahu akanlah Istanbul ini dia boleh dikuasai seorang pemuda. Nah, dia akan dikuasai oleh seorang pemuda. Subhanallah. Itu sahaja. Macam cara jorang. Sebab sebelum datangnya Islam, tuan-tuan, di sana itu berlakunya akidah. Mereka tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala. Kan, itu yang kita kena bagi tahu, kena sembah Allah Subhanahu wa taala. Lepas itu Islam bawa bersama dengan akhlak. Akhlak yang mulia, bawa akhlak yang mulia. Islam juga bawa sekali, tuan-tuan, ialah ilmu. Ilmu kan. Islam bawa ilmu, tuan-tuan. Islam bawa ketamadunan. Islam membawa kemajuan. Rasulullah SAW telah menyatakan, tidak akan berlaku kiamat sehingga manusia ini bercakap di ujung telepon. Di ujung tali. Telepon. Sekarang bukan lagi ujung telepon. Menggunakan wireless. Menggunakan tanpa ada wire. Subhanallah kan, maknanya Islam ini, dia membawa sekali dengan ketamadunan. Coba lihat kepada kapal terbang. Kapal terbang, tuan-tuan, orang mencipta kapal terbang ini sebenarnya sudah berada pada zaman Nabi dahulu. Mereka ada kapal terbang sebenarnya pada zaman dahulu. Zaman dulu. Para nabi dulu bila bergerak menggunakan peralatan bergerak untuk lebih jauh. Boleh lihatlah dalam sirah. Boleh lihat dalam buku yang Hindu nih. Nah, dia cerita tentang di situ. Ada di situ diceritakan tentang bagaimana pergerakan mereka naik menggunakan kapal. Dan semuanya kita tidak banyak membaca, kita pun tidak tahu lah. Allahu Akbar walillahil hamd. Boleh nampakkan kehebatan umat-umat terdahulu. Jadi Rasulullah SAW di Madinah banyak memberikan ilmu akan datang. Rasul begitu tentang ilmu surga. Burak. Nabi Ibrahim kalau para sejarah begitu, Nabi Ibrahim naik burak. Bukan naik kuda, berjalan seorang. Tidak, Nabi Ibrahim dia naik burak. Tuhan, naik burak. Naik dia kuda yang bersayap kan. Terbang. Laju. Buruk, barku. Kilat nama dia. Kilat. Barku ini kilat. Buruk ini sejenis binatang. Kilat gerakannya. Itulah kendaraan kita bila di surga nanti. Karena kan Mercedes. Mestilah ada. Mercedes itu ada. Macam dunia. Cumanya dunia di surga itu ada 7 berapa kali ganda. 7 kali ganda besar dunia ini. Subhanallah. Tengok jenis di mana surga dia dapat. Kalau dia surga dapat Jannatul Na'im ataupun Jannatul Firdausi nuzula,
Jannah apa lagi? Surga Firdaus. Firdaus kan? Surga apa? Surga tentu banyak. Ada 7 nama surga. Ada 7 tingkat surga. Neraka pun 7 tingkat neraka. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada azab api neraka, ya Allah. Masukkanlah kami dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Oke, jadi yang salam tadi itu kena salam. Assalamualaikum. Salam lah. Bukan give me pipe. Give me pipe. Pipe terus. Dan adab ketika kita memberi salam dan menjawab salam juga perlu kena jaga. Dia ada adab. Di dalam pendidikan Islam kita di sekolah rendah kita ada adab. Al-adabun. Adab ini penting, tuan. Adab ini memberi salam bukan dia kena dididik. Contohnya apabila berada dalam kelas, guru kan biasa daripada luar, dia akan masuk kelas kan, dia yang kena bagi salam. Assalamualaikum. Kita yang datang, kita salam. Assalamualaikum semua murid-murid. Jadi murid pun bangun. Jadi, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu yang dibimbing oleh saya punya guru. Sebab saya datang, bukannya saya masuk kelas, kemudian murid pula bangun membagi salam kepada saya. Nah, dia memang adablah kepada orang tua, tapi sebenarnya adalah lebih bagus yang luar itu membagi salam. Kita mendoakan anak-anak murid kita, kemudian murid kita pun mendoakan kita ramai-ramai. Subhanallah. Kalau kita sudah masuk kelas, seolah-olah kita memaksa murid kita untuk bagi salam. Tapi tidak masalah juga, sebab nanti bila di kelas habis nanti, murid-murid akan bagi salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Okey, murid bangun. Syukran ustazah. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita menjawab. Murid kan ramai-ramai. Itu namanya membudayakan salam. Ibsus salam. Subhanallah. Itulah perkara adab dalam Islam ini mulia. Mendoakan. Dan para malaikat dan perempuan amat bahagia. Allah pun suka. Kan? Jadi selain daripada mendahului salam kepada orang yang lebih tua, ini kalau yang berada di jalanan, kita, orang tua lah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu kan. Salam juga mesti digunakan dengan lafaz yang jelas dan sebutan yang betul. Assalamualaikum itu tak betul. Assalamualaikum. S isa M-I-M-K-O-M. Tidak, dia tidak boleh, kita tidak payah jawab kalau Assalamualaikum. Jangan jawab Assalamualaikum. Sebut satu-satu lah. Assalam itu nama Allah. Assalam itu nama Allah. Salamun itu nama Allah. Salam. Kan? Yang maha memberi kesejahteraan. Salam. Assalam itu nama Allah. Sebut nama Allah. Assalamu alaikum. Tapi dalam masa yang sama juga, dia sebagai doa. Selamatkan kesejahteraan untuk kita lah. Assalamualaikum. Teman-teman, Assalamualaikum. Jangan jawab soalan Assalamualaikum. Jangan jawab salam Assalamualaikum lah. Tapi kita sebut pula Calam. Adakah calam? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salah. Waalaikumsalam. Yang betul lah. Jadi sebut betul-betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawapan dia ialah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan tidak rugi, tuan-tuan dan puan. Pahala besar. Jadi, bagi yang menjawab salam pula, perlulah yang menjawab salam kan. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang menjawab Waalaikumsalam warahmatullahi. Kalau kita jumpa dengan sahabat yang tidak seagama dengan kita kan, kita Islam. Selamat pagi. Tapi kalau di Sabah, saya ulang balik, kita boleh Assalamualaikum. Dia jawablah Waalaikumsalam. Boleh. Ataupun dia salam dengan kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh. Salam sejahtera ke atas kamu. Doa kan, doa. Hadza ad-du'a. Doa silahul mu'min. Jadi sebutlah Waalaikumsalam. Bukan kumsalam. Bukannya kumsalam ataupun salam. Biasa kalau yang menulis notakan. Salam. Apa itu salam? Tidak. Salam itu tidak payah jawab. Sebab dia bukan doa pun salam. SLM.
Dia buat SLM camp. Coba begitu. Jadi sebenarnya sebutannya Assalamualaikum. Dia sebut Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan? Sesungguhnya tuan-tuan puan amalan salam ini sebenarnya amat indah. Sebab dia doa kan. Ketika memberi salam, kita mendoakan kesejahteraan rakan-rakan kita. Kesejahteraan. Tuan-tuan puan, dengan salam ini, dia juga boleh menyembuhkan orang yang sakit. Assalamualaikum. Subhanallah. Dan makhluk-makhluk yang kita tidak nampak nih, kita beri salam. Assalamualaikum. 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 Dia kan jawab tuh. Kalau hewan, kalau kambing, kalau kambing pula, kalau anjing, Assalamualaikum. Begitu kan? Sebab anjing nih pernah juga bercakap dengan para wali. Para rasul pun bercakap. Coba kita lihat pada pada zaman Nabi Nuh, Nabi Hud ya Nabi Nuh. Kita lihat kisah dia apabila ada para nabi ini melihat seekor anjing. Anjing ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam keadaan yang telah kurus kering kan, berkudis. Kemudian ada Rasul, ada Nabi ini. Dia tercakap kan, dia tercakap. Buruknya anjing nih. Bodohnya anjing nih. Maka Allah Subhanahu wa taala terus menegur. Nabi Hud kan siapa tuh? Allahu Akbar. Allah tegur. Itu ciptaanku lah, kata Allah Subhanahu wa taala. Itu ciptaan aku, kata Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sebut. Jadi dia pun bersaudara, ya Allah, ciptaan Allah pula itu. Makhluk Allah. Dan walaupun dia kurus, tapi dia makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah kita menghina Allah Subhanahu wa taala. Jangan, apa ya? Kita jangan menghina hewan-hewan lain. Dia itu anjing busuk. Dan cakap begitu. Itu semuanya makhluk Allah Subhanahu wa taala yang kita kena hargai ya. Dan dia pun pandai bercakap tuh. Pandai apa punya manusia. Saya di luar, saya jaga dia. Kalau dia cakap semua tuh, saya di luar, saya jaga rumah dia daripada pencuri, daripada hewan-hewan yang berbisa. Kita bagi dia makan kan. Kucing pun sama kita bagi kan. Lepas itu bila dia sudah tua kan, dia kurus, berkudis. Ada pula yang menghina. Kucing kau ini. Apa yalah. Dia pun makhluk dan perempuan yang perlukan makanan untuk hidup. Subhanallah. Itulah peranan kita sebagai manusia. Mana kemerdekaan itu? Konsep kemerdekaan yang kita mau itu. Konsep sayang menyayangi, saling tolong menolong, bekerja sama, menasihati. Jangan kita bagi nasihat dan perempuan, kata Imam Syafi'i rahimahullah. Apabila ada orang menasihat sesuatu kepada orang lain, sebab kesilapan orang itu, maka kita akan tahu orang itu sama ada dia bijaksana ataupun jahil. Orang yang bijaksana, kata Imam Syafi'i rahimahullah, adalah mereka yang menerimanya dan berpikir bagaimana hendak memperbetulkannya. Manakala orang yang jahil murakkab ini, dia bukan setakat dia akan marah mempersoalkan hakikat nasihat itu. Contoh, dalam peperiksaan misalnya, ada di kalangan anak-anak rakan-rakan guru kita di perempuan, dan kita memberi nasihat, cikgu, keputusan anak murid kita pada hari ini dalam bahasa begini, dalam mata pelajaran begini rendah. Cikgu sepatutnya kasih naikkan supaya mereka ini lulus sekurang-kurangnya 40 ke atas. Dan kalau boleh ramai yang cemerlang. Kita akan mendapati ada dua jenis guru. Satu jenis yang diam, satu jenis yang bercakap. Yang bercakap itu positif. Ada dua. Satu dia akan berpikir. Imam Syafi'i punya cakap apa? Dia akan berpikir, betul juga lah. Macam mana saya kena buat? Dia akan berpikir macam mana hendak kasih lulus. Satu. Orang yang jahil pula ini adalah dia akan terus marah. Saya bukannya tidak bekerja. Saya bekerja benar-benar begini. Tahulah kita sebagai seorang pemimpin, dia ini jahil. Jahil maknanya dia perlukan bimbingan. Dia perlukan motivasi. Jadi macam mana cara dia? Senang cara dia.
bagi tahu dengan dia, Cigu, kita ini Cigu, ini kerja ya kita. Kita digaji. Kan jadi apa yang kita akan bagi motivasi. Hargailah anak-anak murid kita ini memerlukan ini. Mereka adalah sumber manusia untuk negara. Maka apa yang ilmu yang kita akan bagi kepada mereka, ini adalah exam, pemeriksaan. Kita ajarlah mereka ini. Sebagai seorang ketua lah, bagi motivasi. Dan tapi bila kita cakap begitu, insya Allah dia akan berubah. Sebab semua orang boleh berubah. Al-qalbu tuan-tuan apabila kena, insya Allah. Dia cakap begitu sebab mungkin dia tertekan kan, tertekan. Lepas itu tidak ada yang bimbing. Tidak ada yang bimbing. Dan bila dibimbing, lain pula ada juga yang bila dibimbing dia mengatakan bahwa, oh dia ini bijak. Yang membimbing sebenarnya bukan bijak, tapi yang menyebabkan kita akan jadi bijak ialah kerjasama, keyakinan. Dulu, masa kita jadi sebagai murid, tonton, ini pengalaman saya sendirilah. Saya sebagai murid, saya kena belajar. Saya harapkan kepada guru. Bila saya berada sebagai seorang yang terlibat dalam sebagai seorang guru, saya pun berpikir macam mana hendak menjadi mereka yang pandai. Maka saya akan tiru kepada guru-guru yang ada, yang saya boleh guna. Di sekolah rendah, sekurang-kurangnya kita ada 13 orang guru, atau 13 mata pelajaran. Di sekolah menengah, sekurang-kurangnya kita ada 18 guru. Ada guru PJ, dan sebagainya. Belum lagi termasuk guru-guru yang agama apa tuh? Yang agama lain, ini sekolah rendah. Sekolah kebangsaan, ini yang sekolah kafah, jahin dan sebagainya, ataupun sekolah agama negeri, ataupun sekolah swasta. Perempuan. Itulah sebabnya, betullah kata Imam Syafi'i rahimahullah. Kita apabila menjawab satu tahun, itu amanah. Amanah yang Allah bagikan. Amanah ini kita mesti, itu adalah nilai moral. Amanah ini nilai moral. Jadi apabila kita mendapati bahwa fakta telah menyatakan sedemikian, hendaklah kita jadi orang yang bijaksana. Jadi orang yang bijaksana, yaitu berpikir bagaimana cara. Kalau tidak tahu, minta ajar. Yang diajar pula ini hendaklah dia akan bimbing. Biasa dia akan bimbing. Sebab orang yang membimbing ini biasanya yang sudah berpengalaman 10 tahun, 20 tahun. Yang sebenarnya tidak mendengar ini, yang kita risau ini, apabila dia dalam masa 10 tahun, tidak berubah kepada positif. Masih lagi. Kemana dia hendak membimbing orang? Jadi doa salam inilah yang paling penting. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya mengambil konsep salam ini sebenarnya. Yang mana kita sentiasa salam. Yaitu sentiasa memberikan kesejahteraan kepada orang. Subhanallah. Salam ini amat penting. Itulah Rasulullah SAW bagi tahu. Di sebalik salam ini dia ada yang tersembunyi. Di sebalik salam ini yaitu ada perpaduan, ada kasih sayang di dalam sana, ada sayang menyayangi, ada kecintaan, ada rasional di dalam situ. Rasulullah SAW apabila orang Yahudi yang tidak beriman kepada Allah memberi salam kepada dia, orang Yahudi itu sebenarnya mengharapkan 50-50. Kalau dia betul dia seorang Rasul ini dapat tugasnya rahmat. Tapi kalau dia sebagai seorang bukan Rasul, ya tidak apalah. Tapi Rasulullah seorang Rasul yang dia tahu bahwa apa yang dicakap itulah doa. Kesejahteraan kepada orang Yahudi pula. Jadi masalah lagi kan. Jadi kita mendoakan kesejahteraan orang sebenarnya menggunakan salam ini. Jadi apabila orang menjawab salam kita, orang tersebut turut mendoakan kita. Yang kita mau orang doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disalamkan kita. Amin ya Allah. Malaikat sekitar kita mengaminkan. Subhanallah. Kesehatan kita. Jadi sepatutnya takdir kita sakit. Jadi malaikat pun mendoakan amin. Cabut sakit itu. Dan jika kita saling mendoakan, satu lagi. Sebenarnya teman-teman, kita juga bila kita pergi masjid ataupun surau akan ada doa. Allahumma ghafir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Ya Allah, ampunkanlah dosa orang Islam, muslimin dan muslimat, orang mukminin dan mukminat. Teman-teman, itu didoakan
biasanya selepas sholat, oke, saya kalau saya jadi imam, saya akan doa begitu. Dan doa itu teman-teman hanya kepada orang muslimin muslimat sahaja. Bagaimana pula mereka yang tidak sholat? Yang kita risau ini yang tidak sholat ini. Yang sholat yang mendoakan. Kan yang di belakang makmum kita akan amin, amin, amin. Mengharapkan diperkenankan oleh Allah SWT. Dan Allah perkenankan. Memang Allah perkenankan. Bagaimana pula orang yang tidak sholat ini? Itu pentingnya kita kan sholat berjamaah. Sholat jamaah. Sholat berjamaah. Kita mengaminkan doa para imam. Dan kita, Allahu Akbar. Jadi kepada para imam ataupun para yang mendoa, yang selalu berdoa ini, mesti kena ada nih. Allahumma ghafir lil muslimin wal muslimat. Ya Allah ampunkanlah kami Allah. Subhanallah. Itu namanya doa, saling doa mendoakan. Lepas itu yang makmum jadi imam lagi kan, kita jadi makmum kan. Doa yang sama juga. Kan, doakanlah untuk anak-anak lagi. Subhanallah. Amin kan. Jika kita sama-sama saling mendoakan, apa maknanya bila kita saling mendoakan itu? Apa maksud itu? Itu adalah adab, itulah nilai. Saling kasih mengasihi. Nilai kan, nilai moral. Jadi ia bermaksud kita saling mengambil berat, kan? Ambil berat. Kita doakan dia orang mukmin nih. Kalau sakit, orang mukmin nih umpama satu badan. Kalau pening kepala, tangan pun sakit, bahu pun sakit, dan itulah mukmin. Mana kalau seorang mukmin rasa tidak rasa macam tidak berapa dia miskin, orang Islam yang lain akan terasa. Jadi kita akan bantu. Dalam Islam, dia bagi adab yang bagus, akhlak yang bagus. Kan, tapi bagaimana hendak melaksanakannya itu adalah individu. Bagaimana? Kan? Jadi itulah kita kena ambil saling mengambil berat tentang orang lain. Ringan sama dijinjing, berat sama dipukul. Kata peribahasa Malaysia kan. Subhanallah. Jadi bila seseorang mengambil berat itu tandanya saling sayang menyayangi, bukan? Itulah. Jadi indahnya give me five menurut Islam ini, yaitu salam. Indahnya salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya rasa itu adalah perkongsian yang saya berikan kepada teman-teman. Ya. Jangan kita merasakan bahwa kita ini adalah makhluk yang terpinggir pula. Kita adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah sayangi. Dan hargailah tuan-tuan kemerdekaan ini. Hargailah kemerdekaan. Jangan tidak hargai kemerdekaan ini. Sentiasa kalau macam kami kan, kita bacalah yang Islam kan, kita bacalah surah Yasin, tuan-tuan pada surah Yasin, kita baca surah Yasin ini, ya, surah Yasin, yang mana pada kalau kita hendak malam Jumat kan, kita mohon kepada Allah SWT baca surah Yasin beramai-ramai di masjid. Baca Yasin di masjid ramai-ramai. Masjid kita baca ramai-ramai di masjid. Kemudian kita mohon kepada Allah SWT agar kemerdekaan ini berlanjutan sampailah seterusnya. Supaya kita mudah mencari rezeki, mencari ilmu. Kalau ada perkahwinan, senang, mudah. Taatilah kepada pemimpin, insyaAllah. Ya, jadi itu saja. Semua yang baik itu dari Allah SWT, kurang dari diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa subscribe situ. Kirana Studio. Jumpa lagi, insyaAllah. Semoga kita akan diberikan kesejahteraan berpanjangan. Sejahtera, amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad SAW. Selalu salawatlah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan jumpa lagi. Jangan lupa ya. Oke, terima kasih.